Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbin fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yuqarribuna ilaika ya Rabbal Alamin. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya Rabbal Alamin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga pada para sahabat dan tabi'in, para ulama al-amilin. Moga Allah Subhanahu wa taala menerima amal ibadah kita semua pada pagi hari ini. Moga Allah Subhanahu wa taala memanjangkan usia kita di dalam iman. Moga Allah Subhanahu wa taala membangkitkan kita bersama para ulama dan salihin. Moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita seteguk sedikit air daripada telaga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana siapa yang meminum sebagian daripadanya maka dia tidak akan pernah kehausan lagi selama-lamanya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam kesempatan kali ini saya ingin berbincang tentang salah satu perbahasan yang pernah saya tulis di dalam buku saya bertajuk Kompas Umat Akhir Zaman. Untuk makluman tuan-tuan sekalian, buku ini adalah sebuah buku yang khas membincangkan tentang peristiwa-peristiwa yang telah dikabarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan berlaku di atas muka bumi ini. Peristiwa-peristiwa besar yang akan berlaku sebelum hari kiamat tiba, untuk kita jadikan sebagai peringatan untuk mempersiapkan diri kita dan menjaga ahli keluarga kita daripada perkara-perkara yang dapat merusak akidah dan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Buku ini juga kemudian berbincang tentang apa saja yang akan berlaku apabila kita dibangkitkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di padang mahsyar. Nah, salah satu perkara yang akan berlaku nanti di padang mahsyar adalah apa yang disebutkan oleh para ulama dan disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam pelbagai hadisnya, bahwa kita akan menuju ke satu tempat setelah kita dibangkitkan, tuan-tuan. Kita dibangkitkan dalam keadaan sangat-sangat haus sekali. Bayangkanlah, sudah berpuluh-puluh tahun atau sudah mungkin ratusan, mungkin jutaan tahun juga kita berada di bawah perut bumi, sudah hancur tubuh dan tulang belulang kita, lalu dibangkitkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi manusia kembali yang sempurna dalam keadaan yang sangat-sangat haus. Kalau kita saja kalau tertidur kan tuan-tuan, tidur kita sehari penuh, bangun kita akan rasakan kehausan. Apatah lagi kalau bertahun-tahun mati kita, dibangkitkan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita bangkit dalam keadaan yang sangat haus. Nah, perkara pertama yang mungkin akan kita cari pada saat itu ialah air minum. Dan air minum yang ada pada saat tersebut hanyalah dimiliki oleh para nabi dan rasul. Salah satunya adalah sebuah telaga yang dimiliki oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diberi nama dengan Telaga Kausar. Sebuah hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dalam Kitabus Sahih beliau. Baginda bersabda, bainama ana asiru fil jannah idza ana binaharin hafatahu kibabud durril mujawwaf qultu ma hadza ya Jibril qala hadzal kausarul ladzi a'taka rabbuk
fa idza tinuhu aw qala tibuhu miskun azfar. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu ketika aku tengah berjalan di syurga. Ini bila berlaku ni, sama ada berlaku apabila baginda Nabi tengah Isra dan Mi'raj, diperlihatkan surga dan neraka dan segala perkara yang ada di atas alam akhirat, ataupun ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tengah bermimpi. Dan mimpi para nabi, mimpi para rasul adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia adalah kebenaran, bukan macam mimpi kita yang tak ada maknanya, tuan-tuan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, satu ketika aku tengah berjalan di dalam syurga. Tiba-tiba aku melihat sebuah sungai atau sebuah telaga, yang tepi-tepi sungai tersebut, telaga tersebut seperti kubah-kubah permata yang berbentuk melengkung. Kibabud durril mujawwab, macam kubah melengkung dia. Ini menunjukkan betapa indah dan cantiknya tepi-tepi sungai tersebut. Ada tepi sungai yang natural saja, tuan-tuan, dia akan berbentuk tanah saja. Akan tapi kalau disusun dengan rapi, disusun dengan batu-batuan, apalagi batu-batuan tersebut terbuat daripada permata, maka sesuatu yang sangat indah sekali. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku bertanya kepada Jibril, wahai Jibril, apakah ini tasik yang sangat indah dan sangat luas ini? Kata Jibril, hadzal kausar allazi a'taka rabbuk. Wahai Muhammad, ini adalah kausar yang telah Allah berikan untukmu. Sebab dalam Al-Quran Allah katakan, inna a'tainakal kausar, kami telah memberikan kepadamu al-kausar. Salah satu penafsiran daripada kausar tersebut, dia adalah satu telaga, satu tasik yang sangat luas yang diberikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dia akan menjadi tempat tujuan kita nanti apabila dibangkitkan untuk meminum sebagian daripadanya. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa idza tinuhu aw tibuhu miskun azfar. Tiba-tiba apabila saya perhatikan, ternyata tanah yang berada di tasik tersebut seolah-olah terbuat daripada kasturi azfar. Saya pun tak pernah nampak kasturi azfar macam mana, tuan-tuan. Akan tapi kita boleh bayangkan ini adalah satu bentuk daripada minyak wangi yang sangat wangi. Apabila kita mencium wangian tersebut, terasa sangat indah, terasa sangat nikmat kemanisan atau kewangian tempat tersebut. Dalam sebuah hadis yang lain, hadis berkenaan dengan telaga baginda Nabi ini sangat banyak, sehingga para ulama menyebutnya sebagai hadis yang mutawatir. Mutawatir maknanya adalah sesuatu yang bukan hanya sahih, akan tetapi sampai kepada darjat yang wajib diyakini. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis yang lain, haudhi masiratu syahr, ma'uhu abyadu minal laban, wa rihuhu atyabu minal misk, wa kizanuhu kanujumis sama, man syariba minha fala yazma'u abada. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, telaga atau tasik milik aku itu luasnya seluas perjalanan 1 bulan. Perjalanan 1 bulan ini macam mana, tuan-tuan? Kalau kita naik kuda, kita berjalan dengan kuda atau dengan unta, maka perjalanan 1 bulan itulah, sejauh itulah luasnya telaga milik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis lain dikatakan luasnya kira-kira antara Mekah hingga Yaman. Berapa ratus kilometer maknanya luasnya telaga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'uhu abyadu minal laban, air telaga tersebut lebih putih daripada susu, putih jernih dan lebih putih daripada susu. Warihuhu atyabu minal misk,
wanginya lebih wangi daripada wangian kasturi. Wa kizanuhu kanujumis sama, dan cawan-cawannya, kita minum kan pakai cawan teman-teman, cawan-cawannya sebanyak bintang-bintang di lautan. Bintang-bintang di langit, macam busa di lautan. Cawannya sebanyak bintang-bintang di langit, sangat banyak. Man syariba minha fala yazma'u abada. Siapa yang minum daripadanya sedikit saja, satu teguk saja minum daripada sungai tersebut, fala yazma'u abada, dia tak akan pernah haus lagi selama-lamanya. Masya Allah, indah tuan-tuan. Kita lagi kehausan, kita lagi hampir mati karena kehausan, dapat minum bukan cuma setakat air minum biasa saja, tapi air minum yang sangat manis, sangat jernih, dan sangat wangi. Kita minum sekali, kita tak akan pernah kehausan lagi selama-lamanya. Nah, inilah dia telaga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita dibangkitkan nanti di padang mahsyar, perkara pertama yang akan kita cari ialah bagaimana cara untuk menghilangkan haus kita tersebut. Secara fitrah kita akan mencari sesuatu yang dapat menghilangkan kehausan kita tersebut. Dan hebatnya kita tuan-tuan, apabila di padang mahsyar nanti, walaupun Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita kembali, menjadikan kita kembali, akan tetapi akal, minda, ingatan kita ingat kembali pada hari itu akan apa yang pernah kita lakukan ketika kita berada di dunia. Kita lahir nanti di padang mahsyar tidak seperti kita lahir lagi, tidak seperti lahirnya kita di dunia ini. Kalau kita lahir di dunia, kita keluar dalam bentuk bayi, dalam keadaan budak yang sangat kecil, yang tak ingat apa yang telah berlaku di dalam alam perut ibunya. Apabila kita keluar besar seperti sekarang ini, kita tak ingat sikit pun apa yang sebenarnya pernah berlaku di dalam perut ibu kita, kan? Apa yang pernah berlaku di dalam alam sebelumnya kita tak ingat. Akan tapi nanti di padang mahsyar Allah ciptakan kembali kita. Pada saat itu Allah kembalikan juga akal kita dan semua memori, ingatan kita pun kembali pada saat itu. Kita semua ingat apa yang kita lakukan sebelum ini. Ya wailana man ba'asana min marqadina, gitu kan? Haza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun. Apabila mereka dikeluarkan daripada liang-liang kubur mereka, mereka akan berkata, duhai celakanya kita, siapakah yang telah mengeluarkan kita daripada tempat-tempat tidur kita nih? Maksudnya di dalam kubur kita. Siapa yang bangkitkan kita kembali? Lalu ada yang mengatakan, haza ma wa'adar rahman, inilah yang dulu pernah dijanjikan oleh Allah yang maha pengasih dan maha penyayang. Wa sadaqal mursalun, nabi dan rasul mereka adalah orang yang berkata jujur dan tepat. Mereka katakan ada akhirat, ini buktinya. Jadi kita bangkit tuan-tuan dalam keadaan akal yang sempurna dan ingat kembali apa yang pernah kita lakukan. Bukan hanya itu juga, secara fitrah kita sudah dewasa pada saat itu. Kita bangkit dalam keadaan dewasa. Ahli syurga dibangkitkan dalam keadaan orang yang kira-kira usianya 30 tahun ke atas, 30 tahun, 33 tahun. Begitu juga ahli neraka, mereka dibangkitkan dalam usia seperti itu. Sebab mereka dalam keadaan seperti inilah keadaan tubuh mereka yang paling sempurna. Kalau mereka merasakan kenikmatan, kenikmatannya sempurna. Kalau mereka merasakan azab, maka azabnya pun sempurna. Kita kembali tuan-tuan kepada perbahasan berkenaan dengan telaga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dibangkitkan, kemudian kita nak mencari sesuatu yang dapat menghilangkan rasa dahaga kita. Maka semua pun berjalan menuju kepada tasik yang kita sudah nampak sangat luas,
dan airnya sangat sedap untuk diminum. Datanglah kita, bukan hanya kita tuan-tuan, ternyata seluruh manusia, sama ada yang dulu muslim ataupun bukan muslim, sama ada yang dulu pernah beriman ataupun tidak pernah beriman, karena mereka merasakan haus yang sama, mereka pun mencari dan menuju kepada telaga tersebut. Mereka datang tuan-tuan, jalan. Lalu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya akan memilah, saya akan menghalau sebagian manusia dan membenarkan sebagian untuk minum. Ada yang dihalau oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada yang bahkan dipanggil-panggil oleh Nabi. Fulan datang kemari, fulan datang kemari, sila minum di sini. Ada yang dipanggil oleh Nabi, ada juga yang apabila dia sudah berpusu-pusu nak datang, kata Nabi, awak bukan minum di sini, awak sila beredar di sini. Dihalau oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Awak tak layak minum di sini, jauh, pergi jauh. Lalu para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, bagaimana Tuhan boleh mengenali umat baginda yang diperkenankan untuk minum dan umat baginda yang tidak diperkenankan untuk minum? Bagaimana Tuhan boleh mengetahui ini layak minum, yang ini tidak layak minum, ini bagi dia minum, yang satu lagi halau dia daripada tempat ini? Bagaimana Tuhan boleh mengetahui? Sebab umat baginda kan berjuta-juta. Sekarang ini pun tuan-tuan sudah hampir 1 bilion umat Islam di atas muka bumi ini. 1 bilion, bukan 1 million lagi. Ini baru generasi kita. Bagaimana generasi sebelumnya? Sekarang umat Islam sudah usianya kira-kira 1 milenia setengah, kan 1.400 tahun, maknanya sudah lebih daripada 1 milenia, dan sudah berapa puluh generasi daripada umat Islam. Kalau satu generasi saja dalam kira-kira lah 0,5 bilion saja misalkan, maknanya yang datang untuk minum daripada telaga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kira-kira dalam 10 bilion atau lebih. Apalagi sampai nanti hari kiamat tuan-tuan. Ini 1 bilion, kecil saja berbanding berapa manusia semuanya. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, umat Islam sekarang ni 1 bilion saja. Yang bukan Islam, penduduk bumi semua sekarang ini 7 bilion manusia. Maknanya kita ini 1/7 saja. Itu pun umat Islam ada yang taat, ada yang tak taat, ada yang nama saja Islam tapi mengaji tidak, solat pun tidak. Justru apabila dibandingkan antara orang Islam yang akan diperkenankan minum daripada telaga Nabi dengan orang yang lain yang bukan Islam yang akan dihalau oleh baginda Nabi, kita kira-kira sangat kecil sekali. Dalam sebuah hadis Nabi yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma antum juz'un min mi'ati alfi juz'in mimman yaridu alayyal haud." Kamu semua ini tidak lebih daripada 1/100.000 manusia yang akan datang ke dalam telaga saya dan hendak meminum daripada airnya. Umat Islam ni tuan-tuan yang akan diperkenankan minum tidak lebih daripada 1/100.000. Kalau peratusan berapa kita? 0.001% saja atau lebih. Saya pun tak pakar matematik tuan-tuan. 0,0. Oh, 0,001% daripada itu semua. Maknanya kita sangat kecil, sangat sikit sekali. Tapi bagaimana Nabi boleh memilih, ini awak datang kemari, ini awak halau pergi dari sini. Yang paling ramai adalah mereka yang akan dihalau. Yang dibenarkan hanya sikit saja. Para sahabat bertanya, bagaimana Tuan baginda boleh membezakan antara yang boleh minum dengan yang tidak boleh minum? Kata Nabi, inna ummati ya'tuna
yaumal qiyamati ghurran muhajjalin min asril wudu. Sesungguhnya umatku yang akan diperkenankan minum daripada telaga Kausar, mereka akan datang dalam keadaan putih jernih, mengkilat wajah dan kaki dan tangan mereka. Itu adalah karena kesan wudu yang selama ini mereka lakukan ketika di dunia. Jadi nampaklah tuan-tuan semua, wudu ini secara bahasa artinya bersih, bersinar. Itu namanya wudu secara bahasa. Wadha'ah maknanya bersih dan bersinar. Kita mungkin sekarang belum nampak sangat, akan tapi nanti di akhirat setiap orang yang pernah berwudu mukanya akan bersinar-sinar, tangannya yang selama ini selalu terkena air wudu akan bersinar-sinar dan mengkilat, kakinya yang selama ini sering terkena wudu akan bersinar-sinar dan mengkilat. Baginda dengan mudah kenal mereka. Ini dia umat saya, datang kemari minum. Ini dia umat saya, datang kemari minum. Yang ini gelap sangat, hitam legam, kata Nabi, awak pergi daripada sini, awak tidak layak minum daripada telaga saya. Masya Allah tuan-tuan, mudah-mudahan kita semua nanti di antara orang-orang yang diperkenankan minum daripada telaga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita berbincang berkenaan dengan telaga ini, dan para ulama mempunyai kaidah tuan-tuan, beliau mengatakan ad-dunya mazra'atul akhirah, ad-dunya mir'atul akhirah. Apa yang berlaku di akhirat adalah cerminan daripada apa yang berlaku di dunia. Apa yang kita lakukan di dunia akan menjadi cerminan untuk apa yang akan berlaku di akhirat. Lalu berkenaan dengan telaga Kausar ini, sebenarnya dia merupakan simbolik daripada apa? Ada seorang ulama daripada kalangan ulama besar di Mesir bernama Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Beliau mengatakan bahwa sebenarnya syariat, sebenarnya telaga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sebenarnya adalah perlambang daripada syariat yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita bayangkan, telaga ini merupakan perlambang daripada syariat yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang pernah mengambil sebagian daripadanya ketika di dunia, mempelajari sebagian daripada syariat Nabi, mengamalkan sebagian daripada syariat Nabi, maka dia juga yang akan layak minum daripada telaga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat. Siapa yang pernah mengamalkan syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia juga yang akan layak minum daripada telaga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di akhirat. Semakin banyak dia mengambil daripada syariat tersebut, semakin kenyang dia minum daripada telaga baginda Nabi nanti di akhirat. Jelas tak tuan-tuan? Semakin kita banyak mengambil daripada syariat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dunia, sunnah Nabi kita ambil, sunnah Nabi kita amalkan, bukan hanya yang berkaitan dengan ibadah kita laksanakan. Sunnah Nabi berkaitan dengan akidah, dengan ibadah kita amalkan. Sunnah Nabi yang berkenaan dengan muamalat kita amalkan. Sunnah Nabi yang berkenaan dengan munakahat kita amalkan. Sunnah Nabi berkenaan dengan akhlak kita amalkan. Semakin banyak sunnah Nabi yang kita amalkan, semakin banyak pula air telaga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang akan kita minum untuk menghilangkan kehausan kita nanti di akhirat. Justru tuan-tuan, ini menjadi satu motivasi bagi kita untuk memperbanyak mengamalkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amalkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebanyak-banyaknya dan semampu kita. Para ulama berkata bahwa semakin kita cinta kepada Rasulullah, tandanya adalah kita mengamalkan sunnah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak cinta, tak mungkin kita amalkan sunnah baginda Nabi. Dan kalau kita mengaku cinta kepada baginda Nabi, maka kita juga mesti mengamalkan apa yang telah diperintahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apa yang coba diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Semakin banyak yang kita amalkan ini tuan-tuan,
semakin besar chance kita untuk meminum daripada syariat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dulu pada masa Nabi, satu ketika ada seorang manusia, seorang Arab datang kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia berkata, "Ya Rasulullah, mata sa'ah?" Wahai Rasulullah, bila berlakunya kiamat nih? Soalan yang sangat aneh sekali tuan-tuan. Tapi karena Al-Quran sering bincang tentang kiamat, dia ingin tahu bila berlaku kiamat. Nabi mengajarkan bahawa soalan berkenaan dengan bila kiamat itu tak penting. Yang penting adalah apa persiapan awak untuk kiamat. Zaman sekarang orang aneh-aneh kan tuan-tuan. Oh, kiamat akan berlaku tahun 2017. Kiamat tanda-tandanya sudah nampak. Rasa-rasanya dalam 3 tahun lagi berlaku kiamat. Tak penting sebenarnya. Justru apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam ditanya bila berlaku kiamat, Nabi tak jawab. Nabi ingin mengarahkan dia kepada soalan yang lebih penting daripada pertanyaan bila, kepada apa. Lalu Nabi tanya, "Maza a'dadta laha?" Wahai fulan, apa sebenarnya yang telah engkau siapkan berkenaan dengan kiamat ni? Jangan tanya bila kiamat, tapi tanya apa persiapan awal berkenaan dengan kiamat ini. Bagaimana perintah petunjuk Nabi untuk umat Islam agar mereka tidak berbincang tentang perkara-perkara yang tak jelas dan tak perlu. Kadang kita kan tuan-tuan bincang perkara yang sebenarnya tak penting pun. Pertanyaan-pertanyaan yang sebenarnya kalau tak dijawab pun tak menjadi masalah apa-apa. Tapi kita suka berbincang tentang perkara tersebut. Nabi ingin mengarahkan kita daripada perbincangan yang tak penting kepada action yang lebih penting, yaitu apa persiapan awak sebenarnya untuk kiamat. Orang ini menjawab, "Ya Rasulullah, saya tidak memiliki apa-apa persiapan, akan tetapi satu saja Rasulullah." Dia mengatakan, illa anni uhibbullaha wa rasulah." Saya tak ada apa-apa amalan yang menjadi handalan saya untuk menjumpai kiamat, akan tapi saya punya satu amalan yang saya yakin insya-Allah boleh membantu saya, yaitu saya mencintai Allah dan Rasulnya. Cinta Allah dan Rasul, tuan-tuan. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Anta ma'aman ahbabta." Kalau engkau cinta kepada Nabi dan Rasul, maka engkau akan dibangkitkan bersama orang yang engkau cintai tersebut. Masya Allah. Kemudian Sayyidina Anas ibn Malik yang menceritakan hadis ini, beliau berkata, "Fama farihna bi syai'in farahana bi qaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam anta ma'aman ahbabta." Kami tak pernah bergembira dengan sesuatu seperti gembiranya kami apabila mendengar Nabi berkata, engkau akan dibangkitkan bersama orang yang engkau cintai. Itu ucapan Nabi yang sangat menggembirakan para sahabat. Kenapa? Sebab kalau nak duduk bersama Nabi, syaratnya adalah kita mesti beramal seperti amalan Nabi. Mustahil kita boleh lakukan. Nabi bangun tengah malam tahajud dengan sangat panjang sampai kaki bengkak-bengkak. Kita setiap malam sedap tidur sampai pagi, tuan-tuan. Kalau syarat duduk di surga bersama Nabi adalah amalan kita seperti Nabi, chance kita sudah tertutup lah. Solatnya Nabi, mungkin solat kita hampir sama dengan solat Nabi secara quantity, tapi quality jauh kita tertinggal dengan solat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sujud baginda Nabi tidak seperti sujud kita yang penuh dengan penghayatan, yang penuh dengan khusyuk. Sementara sujud kita, waktu sujud itulah kita ingat di mana kunci kereta kita, bagaimana lepas ini kita nak pergi ke mana, gitu kan tuan-tuan. Pikiran kita mau pergi ke tempat yang lain. Justru itu apabila para sahabat sedar bahawa mereka tidak akan boleh menyamai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada masa yang sama mereka ingin bersama Nabi juga di surga. Apabila mendengar ucapan baginda kepada orang tersebut, engkau akan bersama orang yang akan dicintai, mereka menjadi sangat gembira. Ternyata chance kita untuk bersama Nabi di akhirat tetap terbuka. Syaratnya hanya satu saja, cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
dan juga cinta kepada setiap orang yang mencintai baginda Nabi dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Justru kata Sayyidina Anas bin Malik, beliau melanjutkan, fa ana uhibbullaha wa Abu Bakrin wa Umar wa arju an akuna ma'ahum bihubbi lahum wa illam a'mal bimisli a'malihim. Kata Sayyidina Anas, saya dengan ini bersaksi bahwa saya cinta kepada Allah dan Rasulnya, saya cinta kepada Sayyidina Abu Bakar, saya cinta kepada Sayyidina Umar, dan saya harap saya boleh bersama mereka nanti di akhirat karena cinta saya kepada mereka, walaupun amalan saya tidak sama dengan amalan mereka. Dalam hati sekarang tuan-tuan sebutkan, saya cinta kepada Rasulullah, saya cinta kepada Sayyidina Abu Bakar, kita cinta kepada Sayyidina Umar bin Khattab, saya cinta kepada Imam Syafi'i, saya cinta kepada Imam Malik, Imam Abu Hanifah, Imam Ahmad bin Hanbal, semua imam-imam dan salihin yang kita yakin mereka adalah orang-orang saleh dan mereka adalah ahli surga. Mudah-mudahan dengan cinta kita kepada mereka, maka kita pun dibangkitkan bersama mereka walaupun amalan kita tidak seperti amalan mereka. Tapi cinta ini tuan-tuan, bagaimana kita nak cinta kalau tak kenal? Bagaimana kita nak cinta dengan para imam, para ulama kalau kita tak tahu bagaimana hidup mereka, bagaimana akhlak mereka, bagaimana adab mereka, bagaimana sifat-sifat mereka? Kita tak akan cinta kepada seseorang kalau kita tak kenal. Justru saya cadangkan tuan-tuan untuk mencari bahan bacaan yang memperkenalkan kita kepada mereka. Saya ada menulis beberapa buku yang selalu menceritakan sifat-sifat para ulama dan salihin. Tujuan saya tidak lain dan tidak bukan adalah ingin memperkenalkan kepada masyarakat kehebatan ulama-ulama kita. Dan ulama-ulama kita ini, apabila mereka hebat, mereka bukan setakat hebat mindanya cerdas saja, tapi akhlaknya mulia, imannya tinggi, dan ibadahnya sangat kuat. Beza dengan tokoh-tokoh daripada tamadun dan peradaban yang lain. Kalau kita tengok tokoh-tokoh besar di barat misalkan, mereka sangat jenius dalam ilmu psikologi tapi akhlak teruk. Mereka sangat jenius dalam teknologi tapi dalam rumah tangga mereka rusak. Ramai yang hebat berjaya di dalam ofisnya tapi di rumahnya dia gagal. Kalau nak sebutkan contoh-contohnya sangat ramai. Tapi umat Islam, tengok tokoh-tokoh besar Islam, tokoh-tokoh besar Islam, tengok dia, ambil siapa saja, kalau kita katakan dia imam min a'immatil muslimin, dia bukan setakat hebat dalam fiqh, hebat dalam tafsir. Tengok keluarganya, Masya Allah, keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Tengok anaknya, Masya Allah, sangat soleh. Istrinya sangat baik, adik-beradiknya sangat hebat, dan akhlaknya, adabnya sangat tinggi. Sempurna kalau tokoh umat Islam tuan-tuan, sempurna sekali mereka. Justru apabila kita kenal mereka, kita akan jatuh cinta kepada mereka. Dan kita walaupun taklah beramal seperti amal mereka, kitalah sibuklah Ustaz, taklah saya boleh tahajud macam Imam Syafi'i, taklah saya boleh baca Al-Quran macam Imam Syafi'i yang khatam setiap bulan Ramadan 1 hari 2 kali. Kita 1 bulan 1 kali pun tekiak-kial kita nak buat, susah kita nak khatam 1 bulan 1 kali. Imam Syafi'i 1 hari 2 kali khatam. Kalau amalan saya mungkin tak seperti Imam Syafi'i lah, tapi saya cinta kepada Imam Syafi'i. Justru itu mudah-mudahan kita bersama Imam Syafi'i karena cinta kita kepada beliau. Begitu juga apabila kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka mudah-mudahan kita boleh dibangkitkan bersama Nabi, walaupun amalan kita tidak seperti amalan Nabi, tapi mengucapkan cinta Rasul, cinta kepada Rasulullah bukan setakat di lidah saja. Semua orang boleh cakap saya cinta Rasulullah, I love Rasulullah. Ada t-shirt sendiri lagi tuan-tuan. Kita tampal pula dalam kereta kita, I love Islam, I love Allah, I love Rasulullah. Tampal aja. Maknanya saya akan bersama Nabi nanti di akhirat.
Is that simple macam gitu ke? Kalau kita cinta mesti ada bukti. Dan buktinya adalah kata Imam Ibn Rajab Al-Hanbali dalam kitab Al-Jami' Al-Ulum wal-Hikam, beliau berkata, faman ahabballaha wa rasulah mahabbatan sadiqatan min qalbihi aujaba lahu dzalika an yuhibba biqalbihi ma yuhibbullahu wa rasuluh. Siapa yang benar-benar cinta kepada Allah dan Rasulnya dengan sebenar-benar cinta dari dalam hati yang terdalam, maka tandanya adalah dia akan mencintai apa yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Cinta kepada Rasulullah, buktinya adalah kita cinta apa yang dicintai oleh Rasulullah, kita benci apa yang dibenci oleh Rasulullah, kita melaksanakan apa yang disukai oleh Rasulullah, kita tinggalkan apa yang dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru benar kita cinta kepada Nabi dan Rasul. Dulu tuan-tuan cerita tentang saya lah. Saya dulu suka sangat makan durian. Tapi semenjak istri saya cakap saya tak suka lah bau durian ni, sampai sekarang saya tak makan durian lagi tuan-tuan. Karena cinta saya kepada istri saya pula direkod, nanti dia tahu pula. Kalau kita benar cinta, apa yang disukai oleh kekasih kita lebih kita sukai daripada apa yang kita suka. Tak betul kalau kita mengaku, mendakwa saya cinta Allah dan Rasulnya, tapi amalan kita sangat jauh daripada akhlak baginda. Apa yang Nabi benci kita buat, apa yang Nabi suka kita tinggalkan. Ini setakat cinta di dalam lidah saja, tidak cinta di dalam hati yang sebenar-benarnya. Justru kata Imam Ibn Rajab lagi, fajami'ul ma'asi innama tansha'u min taqdimi hawan nufus ala mahabbatillahi wa rasulih. Semua maksiat yang berlaku sebenarnya puncanya satu saja. Kita lebih suka memperturutkan kecintaan hawa nafsu kita berbanding apa yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Nafsu suruh ke kanan, Rasulullah suruh ke kiri. Kalau cinta kita benar kepada Rasulullah, kita akan pergi ke kiri. Kenapa? Sebab saya cinta apa yang dicintai oleh Rasulullah. Tapi kalau kita melaksanakan apa yang dicintai oleh nafsu kita, maknanya kita lebih suka, lebih cinta nafsu berbanding apa yang dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Lalu itu pun kita lalu mengaku dan mendakwa, saya cinta Allah dan Rasulnya. Mana ada buktinya tuan-tuan? Dulu para sahabat Nabi, apabila mereka melihat baginda pernah melakukan sesuatu, macam Sayyidina Anas ibn Malik, beliau berkata, saya pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makan labu. Sejak hari itu saya suka makan labu. Suatu ketika juga diriwayatkan oleh Imam Tirmizi, suatu hari Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri tengah berkumpul dengan teman-temannya, sahabat-sahabatnya yang lain. Lalu beliau mengeluarkan, menjamu mereka makan. Yang dihidangkan adalah daging ayam, tuan-tuan. Sedaplah daging ayam. Tiba-tiba ada seorang sahabat daripada Abu Sa'id, dia pergi meninggalkan makanan tersebut, macam tak suka makanan itu. Abu Sa'id panggil, wahai fulan, kenapa awak tak makan? Dia katakan, saya tak suka makan ayam, sebab saya pernah melihat seekor ayam makan najis. Sejak hari itu saya sudah tak suka lagi makan ayam. Kata Abu Sa'id, ta'al, datang kemari, makan. Sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah makan ayam. Kalau benar awak cinta Allah dan Rasulnya, awak akan tinggalkan keinginan nafsu kita dan kita dahulukan apa yang pernah dilaksanakan dan dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Justru tuan-tuan, kalau kita nak meminum sebagian daripada telaga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka yang pertama dan utama untuk kita laksanakan adalah apa sunnah Nabi, jadikan sebagai amalan. Saya cadangkan tuan-tuan, kalau kita nak bincang sunnah ni panjang, nak bincang zikir Nabi pun banyak, jadi satu kitab betul besar. Ustaz nak amalkan tu semua ke? Tak mampu lah Ustaz, saya manusia biasa. Tak apa,
Nak amalkan seluruh sunnah Nabi banyak sangat. Tak boleh lah Ustaz. Tak apa. Tapi saya cadangkan tuan-tuan, ambil satu amalan. Kalaupun tak boleh semua, satu kita pegang. Dari sekian sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ambil satu amalan yang boleh kita jadikan sebagai amalan kita sehari-hari dan tak pernah kita tinggalkan. Apa misalkan? Tahajud tak mampu Ustaz, duha buat. Duha pun tak boleh Ustaz. Okey, qobliyah dan ba'diyah solat. Betul tak? Tak mampu juga lah Ustaz. Qobliyah isyak sajalah. Dari semua qobliyah ba'diyah banyak kan tuan-tuan? Okey, qobliyah subuh sajalah. Sebab qobliyah subuh atau solat rakaat al-fajr khairun minad dunya wa ma fiha. Dia adalah lebih baik berbanding seluruh dunia dan seisinya. Tak boleh juga lah Ustaz. Apa lagi yang boleh kita buat? Solat tak boleh. Okey, zikir. Zikir yang diajarkan Nabi banyak. Salah satunya adalah zikir yang mungkin saya boleh bagi kepada tuan-tuan sekalian adalah bacaan subhanallah wa bihamdih 100 kali setiap pagi dan petang. Boleh ke tak boleh? Kalau ini tak boleh, tak tahulah saya nak suruh apa lagi lah tuan-tuan. Subhanallah wa bihamdih, senang je. 100 kali. Baca dia pagi, baca dia petang. Dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dikatakan, siapa yang membaca subhanallah wa bihamdih mi'ata marrah 100 kali, khuttat khatayahu wa in kanat misla zabadil bahr, maka dosa-dosanya akan Allah gugurkan walaupun sebanyak buih di lautan. Bacaan simple saja. Kita lagi drive, berbanding kita melakukan perkara yang tak ada manfaatnya, kita baca tasbih subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi 100 kali setiap hari. Apalagi kalau kita tengah berjalan, berbanding untuk melakukan perkara yang tak perlu, tak ada pahalanya, baca subhanallah wa bihamdi 100 kali. Semakin banyak kita baca, semakin bagus. Coba ada satu amalan sunnah yang kita amalkan. Kalau yang lebih hebat lagi, para ulama selalu berkata, antara lain Imam Sufyan Ats-Tsauri, "Idza istata'ta alla tahukka ra'saka illa bi asar faf'al." Kalau boleh kita melakukan segala sesuatu, kita mesti merujuk kepada sunnah. Makan, macam mana Nabi makan? Turuti apa yang dilakukan oleh Nabi. Minum, bagaimana cara Nabi minum? Lakukan seperti cara Nabi. Tidur, bagaimana cara Nabi tidur? Kita lakukan seperti Nabi lakukan. Mandi, berjalan, dan perkara-perkara yang lain semua, kita rujuk kepada sunnah. Kita akan menjadi orang yang sangat dekat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kedekatan kita kepada baginda Nabi adalah diukur, ditentukan dengan sebanyak mana kita mengamalkan setiap sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab ketika kita mengamalkan sunnah, kita selalu membayangkan ini Nabi di depan mata kita. Kita nak makan, kita terbayang Nabi nak makan, kita sudah bayangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak tidur, Nabi tidur macam mana? Kita bayangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi selalu berada di dalam hati kita, tuan-tuan. Nabi akan selalu berada dalam ingatan kita. Justru kita akan menjadi orang yang paling dekat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap hari kita bersama sunnah, maknanya adalah setiap hari kita bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini tanda cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun begitu, bagaimana caranya kita nak beramal seperti amalan Nabi? Bagaimana kita nak melakukan sesuatu sesuai mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Caranya adalah kita kena membaca banyak kitab-kitab hadis. Kitab-kitab hadis banyak, tuan-tuan. Sekarang sudah banyak diterjemahkan. Sahih Bukhari sudah ada terjemahnya, Sahih Muslim sudah ada terjemahnya, Syama'il Muhammadiyah pun ada terjemahnya, dan pelbagai buku-buku yang lain pun tuan-tuan boleh dapatkan dengan mudah. Niatkan kita baca untuk amal. Jangan kita baca untuk bertengkar. Ini bertentangan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita bukan membaca untuk bertengkar, untuk berdebat. Buat apa, tuan-tuan? Tak meningkatkan iman kita kepada Allah. Kita nak baca ingin amal. Saya nak tahu, saya nak baca kitab hadis, ingin tahu bagaimana Nabi makan supaya saya boleh makan seperti makannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Saya membaca kitab hadis ingin tahu bagaimana Nabi melakukan salat supaya saya boleh salat seperti salat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan saya nak menyalahkan orang lain, saya nak mendebat orang lain awak salah. Tak. Untuk apa perkara tersebut? Kita bukan ulama pun. Ulama nanti yang akan betulkan mereka. Kita nak belajar untuk amal. Dengan harapan mudah-mudahan kita dekat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan harapan nanti apabila dibangkitkan di padang mahsyar kita boleh sedikit sebanyak meminum daripada telaga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak dihalau oleh baginda daripada meminum daripadanya. Nauzubillah min zalik. Mudah-mudahan tuan-tuan, saya yakin Johor ni berbeza dengan Kuala Lumpur kan. Kalau saya di KL kita cuti hari ini, tapi tuan-tuan bekerja pada hari ini. Jadi saya rasa saya tak boleh lanjutkan lebih panjang lagi untuk perbahasan lebih banyak dan panjang lagi dengan perkara ini. Tuan-tuan boleh dapatkan, saya bawakan buku-buku yang boleh menjadi bahan bacaan tuan-tuan, boleh dapatkan, dan mudah-mudahan setiap buku tersebut boleh meningkatkan iman kita kepada Allah Subhanahu wa taala, boleh memperbaiki amal kita sehingga sesuai kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yang digariskan oleh para ulama. Mudah-mudahan kita menjadi lebih baik lagi, menjadi mukmin yang lebih sempurna, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga kita, keluarga kita, anak-anak kita daripada perkara-perkara yang dapat merusak iman dan akidah mereka semua. Ala hadzal niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.